ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ 2016ꯒꯤ ꯑꯣꯒꯁꯠ ꯊꯥꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯎꯠ ꯗꯦꯜꯂꯤꯒꯤ ꯃꯣꯅꯤꯔꯤꯀꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯌꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯅ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯋꯥꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯄꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯔꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯍꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕ꯭ꯔꯁ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯟꯆ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯗꯤꯟꯅꯔꯁꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯤꯟꯅꯔ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯥꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯃ ꯃꯪꯈꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯥꯡꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯤꯉꯣꯛꯁꯤꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯕꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯑꯩ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯪꯗ ꯀꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯔꯤꯑꯦꯛꯁꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗ ꯀꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 1:30 ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯔꯤꯡ ꯈꯤꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯂꯣꯀꯔꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯠꯂꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯩ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯩ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯟꯆ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯟꯆ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤꯟꯅꯔꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯤꯟꯅꯔ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 11:00ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯄꯒ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗ ꯍꯥꯏ, "ꯚꯥꯏ, ꯅꯪ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ?"
Sharan Toran Yam Chanko, Ivani Hatanisi Lice, Matum Kundana, Nang Gaminta ready, Ada Samukadene, Mona Mohare. As Gamin Gamata did that, Dumno Torsikande. Why, Farene. Ashumna Imana Duga Ega, Fi Hongdutuna, Dumna Botiam Charme. Ashumni Vani, Botana Bidama, Famunda Kakale. Imana Butuna Imundahare. Why? Dumbase Yayade, much Mutachra. I know, Hoi, Yay Mutase. I shall meet Hala to Mazahinade, Yum the day made a Matalatam. Ashumna, Mayada, Mutaki. Dumamda ye phone, Sumelame. I phone Sumelambadegi, Dumagi Haiduna, Mon Mahada phone at the Insinki. Phone Insinkabama Tunda I, Yawalapada, Agi Imana Baduda Hafed Yemen. Imana Bada, Magi phone at Duna, Laita, Mamita Yerame. Imana Badu Aina Ubada, Magi Mamitu, Magi phone the Yang Davida, Sumna Yingduna Lerame. I'm on the swing manate. I Mani Yang Badukari no Hano on Tropa Matanda. Aina Yamna Akiba, Pibammu Uraki. I Madu with a complicange. Aina Kangun Pasana, Agi Imana Batu, Ganalorake. I query Kangu phone at the tap paiduna, flashlight talak ying without Katasulamde. Epakana, bye. No Zikitu Ubra, Manasa, Aiki Ubung Haware. Ivani Famudi Faloxing Taraga, Kagi Bokata, Tale. Imanabuki Ivani, Tofum Hangumde. I query Imanaba Magika to the Salasatuna Narame. Ivani Sakyatuna, Fee Excision Maga, Mapandagi Tomada, Kamodana Lot of Shinki. I query Pakapika Imanaba Amuda, Kodaka Fontoki. Imanaba the show, Wari Tumuraga, make up Tolopada, a quick phone at the Pakalaki. I quina Ma Kodaka Lana Haiki Badeki, Ma Kodaka, a quick katam the laki. I quini yam the king the layering Imanaba the Tomada, Tilaki. I quit Manu the Gitomada, Fatlana Doki. Imanaba Xanaki. I queen hang by Mapanagi Tom looked on Imana Baduna. I should tell him dinner. Nimanu de Tom Lamishidi. Nashai, Ivanina took it over Mapandi Kahotana looked out creamy. Oh, I shouldn't have talked him about Kudima, a queen Imana Badu de Virame. No metuma de Equi Imana Vikada, Tomorsha, Donatsalame. Matangi no meta Equi. I couldn't live with building the hang up on the labor, building into the Sanki. A farmer to the Mitema Sari Brahananki. Lagopo Bahayadra, building a duda, Tobal Atopandegi, Mitema Sam Suleramke. I couldn't get the question yane. I couldn't ahla to Yamanata Sanga. Yamba, I cried Tamamuligi, I do not. Shigitanga building is Shida Labene, Nimini Hunikatangari, although. Dancing of a total carrot to a Ashumna, Tokyo total Kutima, Alda to the Dirame. Yambadune Quidare. No sha, Adi say a homo tissue labor, no. Sigi buildings are carried the Hinovane. A shamu put the thing now, Nigi building sidonate. A quickest the Sulaga, Hectam Nabugumba, Tatanate. Though Yam Twina the Topanate, Bagimati for Mumatam Navane. No, Todo Shidi, Nogi building is the Tokibane. I worry the league, no kitty kigano. Himachal Pradesh taking the PMA, then you the master of the gay, no quick labor building a second Florida, Lermehage. The Pida, Swaideli Masamaga, Marilina Kishwai. Namit Marie Mangani, Nupida, Mapasato Tolotaba, Mayauki. Mata Maduda, Magika Manudagi, Yamnam Tivamanam Amana Makishwai. Manam Tibe Heman Badagi, Katam Nabadale, wishing the complaint over the police Yauraga, Kado, Tong Dokia. Kado Tong Dogi, Mumatam Davi, Fenda, Nupi Eduki, Batapum Tarabak Samada, Tauria and the Lerum Kihai.
postmortem tawda nupido pregnant oiramkhisu hai sum thigapa matamda swai Delhi macha ma khangna khiabada adugi angang oiramkhisu hai hojipudi jela laikhramale imanabu ibani yambadugi waridu tawda hena hainadaba akiu phore tashaina harbadi akhuna loiruribada second floor adudane thokhiba thokduktusu akhuna leirba kadu maktadasu oiramba yai yambadugi waridu taruruba matungda ikhoi building aduda makhatana leithaningkhide akhugi luggage ka loktharaba matung imanabi ka aduda ship tokhi asumna sellasu sinna imanabi ka aduda akhugi thabak singada loidir faule minakhe mayam ngasi wari si kari kam tawi haiba adu makhagi comment section asida feedback oina pibirammu haijari atuga marak thakna mayamna singdokjaba amana atamnana eikhoigi wari asina mapalomda chatkadoriba natraga chaliba sing natraga leiba singda akiba function haiduna lijabana sade somnatagi thokiba thokto amukha mayamda share tawjabani masimangna mayamda akaiba pidaba oisanu haina haijari ngasi haga ngasigidi mayam pumnamakhtagi kainanaba yathang nijari mathangi video amada mu thengnarasi